phooj ywg na, kuv coj nej pais noog tus noob no no na, nws sab qais dam no na. Nyob zoo noob, koj lub npe hu cas? Hu Keej los xeem dab tsi na? Hmoob Muas yom. Koj nyob lub zos twg ne? Qhab Phab Niag Noom Hej yom. Es yog ua cas koj sab tes koj ho, lub qais koj ho dam na? Yog npas dam los? Yog thaum dam lawm ne koj huj xwm zoo cas, puas mob heev thiab? Mob thiab los? Es tom qab tuaj tshuab ne, tuaj tshuab no koj mloog zoo cas? Tsis tshua mob thiab. Koj tuaj tshuab tau ob peb hnub no ne puas mob heev lawm? Tsis tshua mob los, tab sis koj co puas tau laib thiab? Co tsis tau laib heev tiag. Saib na, tuaj tshuab tau ob peb hnub no tseem co laib thiab tsis tau laib heev na, tseem mob heev na, dam kiag na tus qais na. Tsoom phooj ywg na, kuv coj nej los noog tus noob xais li no xwb ces kuv yuav pais tshuab na tsoom phooj ywg na. Vib thi uas kuv tshuab na yom, nws tsis siv dab tsi ntau na, zoo li qhov nej pom no xwb yom. Nws siv uas ib lub ntim na yom, ib lub ntim li no ces muab lub nyiaj txij kis laus na, lub nyiaj txij kis laus no mas nws yog cov nyiaj txij kis laus tiag tiag cov hoom theb na yom. Ces muab rau hauv lub ntim ces muab hliv ib qho dej rau hauv ces muab ib tswm xyab ces yog peb tug na yom, ces coj los hlawv na yom. Coj los hlawv ces coj los tshuab npej li qhov nej pom kuv ua no na yom. Tus noob xais no nws tus qais ntawm no dam yog qhov uas pom ntawm no na, twb pom kiag tus pob txha su no na yom. Nws dam uas kiag nruab nrab na, nws dam ces nws tus uas sab tom sab pwg tom no los na yom, ho tus sab tom caj dab tom los tuaj sab saud, tus sab tom lub pwg tes tom no los tuaj sab hauv na. Ces lawv coj mus kho, nws nyob rau sab Noom Hej ntawd na yom, ces lawv coj mus hoo maum Noom Hej ces lawv tsis lav, lawv ua ntawd xa tuaj rau hoo maum loj pem peb no na yom, ces pem no lawv kuj tsis lav thiab, lawv kuj hais tias zoo no ces kom coj los tsev, coj los nrhiav tshuaj los coj los nyob hli puas ces nws yuav zoo no na yom. Tab sis mas nws mob heev ces ua rau tus noob xais no, tus kwv no nws quaj heev na yom, ces lawv thiaj li coj tuaj rau kuv tshuab na. Nws tus pob txha ntawm no dam loj kawg nkaus li thiab na. Pob txha dam li no mas mob heev na tsoom phooj ywg na. Nej tsis tau dam mas nej tsis paub, yog cov uas nws dam na yom, thiaj yuav paub tias nws mob npaum li cas na. Kuv tshuab ces nws tshuab ua khawv koob rau lub tais no peb zaug ces tshuab peb zaug li qhov kuv ua nej pom no xwb na. Nws ua khawv koob peb zaug rau qhov no ces tshuab rau lub tais peb zaug ces tshuab na. Tshuab no ces nws tshuab sawv ntxov tsaus ntuj tas su los tau na, nyob ntawm nws tuaj, yog tias nws tuaj sawv ntxov los tshuab, tas su los tshuab, tsaus ntuj los tshuab na, tab sis puas kab tib ces yeej yog sawv ntxov tsaus ntuj. Yog nws nyob ze nws ho tias ub, nyob ze yuav tuaj koj tshuab ib hnub peb zaug peb lwm los yeej tshuab na. Yus yim tshuab heev ces nws zoo sai xwb na. Nyob khawv koob no nws tshuab rau cov pob txha dam no thiab cov npej li tias nws dam li no na yom, ces cov leeg nws tu los cov leeg los sib txuas, cov ntshav tuag los nws rov qab ciaj na. Ho tus twg yog tias nws dam li no cov pob txha tawg tag nqaij ntuag na yom, cov pob txha tawg tuaj sab nraum no, yog tias tus raug mob ntawd nws thev tau na yom, muab cov pob txha no coj los tsoo kiag mos mos rov qab puab kiag rau qhov to thooj pob txha ntawd na yom, ces rov qab ua kiag zaj khawv koob no tshuab ces ib ob hnub xwb ces cov pob txha no nws rov qab sib txuas zoo npaum nkaus li qhov qub, nws yeej tsis muaj qhov caws na yom. Ces nws yeej, yus yeej tsis paub tias nws dam na, qhov tseem ceeb mas seb yus puas thev tau mob xwb no na yom. Qhov ntawd yog yus thev tsis tau mob no ces yus ua tsis tau li ntawd thiab no na, rau qhov yus yog tus raug na yom. Tsoom phooj ywg na, yog hais tias npej li tias yus ntog tsheb uas los tsheb sib nraus uas los ncaws pob li tus noob xais no na yom, nws tus pob txha nws dam na yom, npej tias nws dam qhov nqaij to no yom, cov pob txha nws tawg ntsoog li ub li no na yom, ces yus muab cov pob txha ntawd khaws kiag coj los muab tso ntawm ib qho tsis muab tsoo tsuag tsuag mos mos, koj muab puab kiag los muab los kiag rau yav pob txha dam ntawd na yom. Tsis ncaj nws qhov chaw qub los kav liam, koj muab tsoo mos mos los rau qhov ntawd ces koj muab dab tsi qhwv zoo ces koj mam li ua khawv koob tshuab kiag li no peb pas no tag nrho na ces nws tsis mob li na. Tshuab ces nws koj tsis hnov mob li, koj yeej tsis paub tias koj qhov nqaij ntawd dam na yom. Npaum nkaus li lawv xav tshuaj tim hoo maum, lawv twb lawv xav tshuaj loog rau na yom. Ces tsis hnov mob li ces hnub puas xwb ces nws rov qab sib lo mus qub ces cov pob txha koj tsoo mos mos lawm ces nws yeej rov qab sawv tiaj ntees zoo li yav qub xwb na yom. Nws ua li ntawd ho cov leeg tu los nws rov qab sib txuas, ho cov ntshav tuag ntawd na yom, nws rov qab sawv rov qab ciaj zoo li qub tag khiav yees li qub na yom, ces nws tsis muaj qhov tias nws yuav muaj ntshav tuag nyob hauv lawm hnub yuav mob laug los li cas na, nws yeej tsis ua li ntawd yom, nws yuav zoo npaum nkaus li yus puas kab tib li qub xwb na yom. cov neeg uas nws dam tes dam taw thiab dam qais li no yom, kuv twb kho thiab tshuab los lawm coob leej na. Tus dam loj dam me los kuv yeej kho los lawm na yom. Ces kho nws kuj yog tias zoo tag txhua leej txhua tus na yom. Ces kuv yuav coj nej los saib tus noob xais los yog tus kwv no nws tus qais dam li no thiab piav me ntsis no rau nej mloog xwb na ib tsoom phooj ywg na. Txawm tias piav thiab hais tsis zoo tsis yog qhov twg los thov nej zam txim pub rau kuv thiab yom, rau qhov yus tseem hluas hluas ces yus yeej ua tsis tau zoo li nej siab xav thiab nws tsis tau muaj hwj chim na. Thov nej ho zam txim pub thiab ne, qhov twg yog los ho khaws, qhov twg tsis yog los ho muab tso pov tseg na ib tsoom phooj ywg na. Thaum kawg no ces kuv thov hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, cov uas tuaj rau kuv kho kho no thiab kuv pom pom phaj phaj los ces yog tib cov neeg uas nws ncaws npas thiab ncaws pob tawb thiab caij tsheb na yom. Thaum kawg no ces thov hais rau nej sawv daws tias ua dab tsi los ua zoo saib txoj kev ncaws pob tawb ncaws npas khiav tsheb los yuav tau xyuam xim, vim rau qhov tias kuv twb raug los lawm na yom. Ces kuv thiaj paub, ho ib co ces nws los ces vim yog qhov nws raug mob ces vim yog nws tsis xyuam xim ncaws pob tawb li no xwb na yom. Li qhov nej pom no, yog leej twg tau pom thiab tau hnov no los ua dab tsi los ua yuav tau xyuam xim na, thiaj li yuav tsis zoo li tus noob xais no los zoo li cov phaj phaj los kuv tau pom los ntawd na yom.